Bienvenidos al curso de ecuaciones diferenciales de Prisma Academia. En esta colección de videos encontrarás temas desde variables separables o ecuaciones homogéneas hasta factor integrante Bernoulli y más. Como sexto ejercicio vamos a resolver la ecuación diferencial 1 más logaritmo de x más y sobre x sobre 1 menos logaritmo de x es igual a y'. Primero podemos ver que en esta ecuación diferencial y' la podemos escribir como dy sobre dx. De aquí podemos observar que la ecuación diferencial no es de variables separables, ya que el numerador depende de dos variables. Esta ecuación diferencial tampoco es homogénea, por lo tanto vamos a ajustar esta ecuación a la forma diferencial para ver si es una ecuación diferencial exacta. Para ajustar a la forma diferencial, tomaré la diferencial de x y la multiplicaré del lado izquierdo y tomaré a 1 menos logaritmo de x y lo multiplicaré del lado derecho. Por lo tanto, obtendremos que 1 más el logaritmo de x más y sobre x por diferencial de x es igual a 1 menos logaritmo de x diferencial de y. Recordemos que en la forma diferencial las dos funciones deben estarse sumando y tener al cero de un lado. Por lo tanto, tomaré a 1 menos logaritmo de x diferencial de y lo pasaré restando del lado izquierdo. Con esto obtendré 1 más el logaritmo de x más y sobre x diferencial de x menos 1 menos logaritmo de x diferencial de y igual a 0. Recordemos, en la forma diferencial yo quiero tener una suma, por lo tanto voy a distribuir este signo menos en este binomio y colocaré un signo más. Con esto llegaré a 1 más logaritmo de x más y sobre x diferencial de x más, en este caso menos por menos me da más logaritmo natural de x menos 1 diferencial de y igual a 0. Una vez ajustada la forma diferencial, vamos a ver si esta ecuación diferencial es exacta. Recordemos que para identificar si una ecuación diferencial es exacta, tenemos que hacerle la prueba de las derivadas cruzadas. Recordemos que el nombre de derivadas cruzadas viene de que a nuestras funciones m y n las vamos a derivar con respecto a su diferencial cruzada. Entonces en este caso m la derivaremos con respecto a y n la derivaremos con respecto a x. Entonces, como hemos planteado, tomaré la derivada parcial de mi función de m con respecto a y. Es decir, tomaré la derivada parcial de mi función 1 más logaritmo de x más y sobre x con respecto a y. Derivando término a término en la suma, vemos que la derivada de una constante con respecto a y siempre va a ser 0. Ahora tenemos la derivada del logaritmo de x con respecto a y. Recordemos, y es la variable, por lo tanto x se convierte en constante. Por lo tanto, logaritmo de x es constante, por lo que su derivada también es 0. Por último, para derivar y sobre x con respecto a y, derivaremos y dividiremos entre x. Por lo tanto, la derivada de y es 1 dividido entre x me da 1 sobre x. Que simple y sencillamente, todo esto es igual a 1 sobre x. Ahora, tomaré la derivada parcial de mi función n con respecto a su cruzada en x. Por lo tanto, tomo la derivada parcial de mi función n, que es logaritmo de x menos 1, con respecto a x. Derivando término a término en la suma, tengo la derivada del logaritmo de x con respecto a x. Recordemos, la derivada del logaritmo de x con respecto a x es igual a 1 sobre el argumento del logaritmo, que es x. Por último, la derivada de menos 1 como constante es igual a 0. Por lo tanto, la derivada es 1 sobre x. Como podemos ver, las derivadas tanto de m como n son iguales. Por lo tanto, la ecuación diferencial es exacta. Una vez identificada que la ecuación diferencial es exacta, vamos a integrar ya sea mi función m con respecto a x o mi función n con respecto a y. Recuerda, podemos hacer la integral que nos parezca más simple. En este caso, podemos ver que por cantidad de términos, mi función n es más sencilla de integrar. Entonces, proponemos la integral de nuestra función n con respecto a y. Es decir, tomamos la integral de nuestra función logaritmo de x menos 1 diferencial de y. Tenemos la integral de una resta, por lo tanto podemos hacer la resta de las integrales de cada uno de los términos.
Por lo tanto, tomaré entonces a la integral del logaritmo de x diferencial de y menos la integral de 1 diferencial de y. En la primera integral observamos que como estamos integrando con respecto a y, logaritmo de x es constante, por lo tanto puede salir de la integral. Y luego tenemos que 1 por diferencial de y es solamente diferencial de y. Integrando ambas integrales tendremos que el logaritmo natural de x multiplica a la integral de diferencial de y, que es y, menos la integral de diferencial de y, que es y. Reordenaré el producto para que sea y por logaritmo de x. Recordemos, como estamos integrando indefinidamente, tenemos que agregar una constante de integración. En este caso, recordemos, x fue constante en ambas integrales. Por lo tanto, mi constante de integración que podemos proponer es una función g que dependa solamente de x. Por lo tanto, mi función g de x es mi constante de integración. Ahora, para determinar quién es g de x, tomaré esta expresión y la derivaré parcialmente con respecto a x. Es decir, tomaré la derivada parcial de mi función y logaritmo de x menos y más g de x con respecto a x. Derivando término a término en la suma, para derivar y logaritmo de x con respecto a x, solo derivaremos logaritmo de x y lo multiplicaremos por y. Es decir, obtendremos que y multiplica por la derivada del logaritmo de x, que es 1 sobre x. Luego, derivando menos y con respecto a x, menos y es constante ya que estamos derivando con respecto a x. Por lo tanto, su derivada es 0. Por último, la derivada de g de x con respecto a x la puedo notar como g' de x. Aquí puedo simplificar el producto como y sobre x. Y finalmente puedo sumarle g' de x. El objetivo por el cual derivamos mi expresión y logaritmo de x menos y más g de x con respecto a x es justamente porque mi función y logaritmo de x menos y más g de x es igual a mi función f de xy, de la cual parte mi ecuación diferencial. Si no has visto nuestro video de cómo identificar una ecuación diferencial exacta, te dejamos el video por acá. Recordemos que por definición, si a mi función f la derivo parcialmente con respecto a x, obtengo entonces mi función m de xy. Entonces, mi expresión derivada como y sobre x más g' de x tiene que ser exactamente igual a mi función m, que en este caso es 1 más logaritmo de x más y sobre x. Entonces, tenemos que proponer la igualdad y sobre x más g' de x es igual a mi función m. Entonces, trabajando en esta igualdad de acá, yo voy a querer obtener g de x a partir de mi g' de x. Por lo tanto, tomaré y sobre x y lo pasaré restando del lado derecho. Nos damos cuenta que y sobre x menos y sobre x se cancelarán. Por lo tanto, obtendré que g' de x es igual a 1 más el logaritmo de x. Una vez que he obtenido g' de x, puedo integrar ambos lados de la igualdad con respecto a dx para obtener la integral de g' de x es igual a la integral de 1 más logaritmo de x diferencial de x. Integrando ambos lados de la igualdad tengo que la integral de mi función derivada de g es mi función original de g. Esto es igual a la integral de una suma, puedo separar en sumas de integrales para tener la integral de 1 de x más la integral del logaritmo de x diferencial de x. En esta integral puedo tener que 1 por diferencial de x es solo diferencial de x. Para integrar el logaritmo natural de x utilizaremos la fórmula de la integral del logaritmo de v, que es igual a v logaritmo de v menos v más una constante. Entonces, integrando, obtendremos que g de x es igual a la integral de diferencial de x es x más la integral del logaritmo de x por fórmula es x logaritmo de x menos x. Recordemos que en este caso no colocamos constante de integración porque queremos encontrar una única g de x para luego sustituir en la igualdad. Simplificando, obtendremos que g de x es igual a x por el logaritmo natural de x. Una vez encontrado g de x, vamos a sustituirlo en la igualdad de acá arriba. Una vez sustituido g de x como x logaritmo de x, vemos que mi función
y logaritmo de x menos y más x logaritmo de x es igual a mi función f de xy, de la cual parte mi ecuación diferencial exacta. Recordemos que la solución de mi ecuación diferencial es f de xy igualado a una constante. Por lo tanto, la solución para mi ecuación diferencial es y logaritmo de x menos y más x logaritmo de x es igual a mi constante c.